Para todos los días, acordémonos de que estamos en la santa presencia de Dios y adoremos tu santo nombre. Benignísimo Dios de infinita caridad, que tanto amasteis a los hombres, que le diste en vuestro Hijo la mejor prenda de vuestro amor, para que hecho hombre en las entrañas de una virgen, naciese en un pesebre para nuestra salud y remedio. Yo en nombre de todos los mortales te doy infinitas gracias por tan soberano beneficio. En retorno de él te ofrecemos, Señor, el esfuerzo sincero para hacer de este mundo tuyo y nuestro un mundo más justo, más fiel al gran mandamiento de amarnos como hermanos. Concédenos, Señor, tu ayuda para poder realizarlo. Te pedimos que esta Navidad, fiesta de paz y alegría, sea para nuestra familia y nuestras comunidades lasallistas un estímulo a fin de que busquemos más y más los caminos de la verdad, la justicia, el amor y la paz. Unidos a San Juan Bautista de la Salle y a Nuestra Señora de la Estrella, iniciemos esta novena en torno a nuestro pesebre. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Consideración del día. Segundo día para valorar la sencillez. Como aquella virtud de las almas grandes y de las personas nobles. Sencillez fue el adorno de María de Nazaret, tal como ella misma lo proclama en su canto de Magnífica. Mi espíritu se alegra en Dios mi Salvador, porque ha mirado la humildad de su esclavo. Navidad es una época para desterrar el orgullo y tomar conciencia de tantos males que acarrea la soberbia. Ninguna virtud nos acerca tanto a los demás como la sencillez. Y ningún defecto nos aleja tanto como la arrogancia. El amor solo reina en los corazones humildes, capaces de reconocer sus limitaciones y de perdonar su altivez. Es gracias a la humildad que actuamos con delicadeza, sin creernos más que nadie, imitando la sencillez de un Dios que se despojó de sí mismo y tomó la condición de siervo. Creer en sencillez es un estupendo regalo para nuestras relaciones. Recordemos que en la pequeñez está la verdadera grandeza y que el orgullo acaba con el amor. Preguntémonos, ¿cuáles son las cualidades de María que puedo adoptar para ser más sencillo y humilde con las personas que me relaciono a diario? Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven no tardes tanto.
Oh sapiencia suma del Dios soberano, que a nivel de un niño te hayas rebajado. Oh divino infante, ven para enseñarnos la prudencia que hace verdaderos sabios. Adonai potente, que a Moisés hablando de Israel al pueblo diste los mandatos. Ah, ven prontamente para rescatarnos, y que un niño débil muestre fuerte brazo. Sagrada de José, que en lo alto presenta al orbe tu fragante nardo, dulcísimo niño que ha sido llamado lirio de los valles, bella flor del campo. David, que abre al desterrado las cerradas puertas del regio palacio. Sácanos, oh niño, con tu blanca mano de la cárcel triste que labró el pecado. Oh lumbre de oriente, sol de eternos rayos, que entre las tinieblas tu esplendor veamos. Niño tan precioso, dicha del cristiano, luzca la sonrisa de tus dulces labios. Espejo sin mancha, santo de los santos, sin igual, imagen del Dios soberano. Borra nuestras culpas, salva al desterrado, y en forma de niño, da al mísero amparo. De las naciones, Emanuel preclaro, de Israel anhelo, pastores del rebaño, niño que apacientas con suave callado, ya la oveja arisca, ya el cordero manso. Ábranse los cielos y llueva de lo alto, bien hecho rocío como riego santo. Ven hermoso niño, ven Dios humanado, luce Dios estrella, brota flor del campo. Ven a nuestras almas que sostén fe.
que ya María previene sus brazos, los un niño ven en tiempo cercano. Ven que ya José, con anhelo sacro, se dispone a hacerse de tu amor sagrario. Débil auxilio del doliente amparo, consuelo del triste, luz del desterrado, vida de mi vida, mi dueño adorado, mi constante amigo, mi divino hermano. Tiene enamorados, desella tus plantas, desella tus manos. Prosternado en tierra, te tiendo los brazos y aún más que mis frases, te dice mi llanto. Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven no tardes tanto, ven no tardes tanto. Ven Salvador nuestro por quien suspiramos, ven a nuestras almas, ven no tardes tanto. Oración a la Santísima Virgen María. Soberana María, que por tus grandes virtudes y especialmente por tu humildad mereciste que todo un Dios te escogiera para madre suya, te pedimos por todas nuestras familias, haz que cada hogar de nuestra patria y del mundo sea fuente de comprensión, de ternura, de verdadera vida familiar. Que estas fiestas de Navidad que nos reúnen alrededor del pesebre donde nació tu Hijo, nos unan también en el amor y la fraternidad. Que nos hagan olvidar las ofensas y nos den sencillez para reconocer los errores que hayamos cometido. Madre de Dios y Madre nuestra, intercede por nosotros. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén, amén, amén. Oración a San José. Oh Santísimo José, esposo de María y padre adoptivo del Señor, tú fuiste escogido para hacer las veces de padre en el hogar de Nazaret. Ayuda a los padres de familia que ellos sean siempre en su hogar imagen del Padre Celestial, a ejemplo tuyo, que cumplan cabalmente la gran responsabilidad de educar y formar a sus hijos, entregándoles con su esfuerzo continuo lo mejor de sí mismos. Ayuda a los hijos a entender y a apreciar el abnegado esfuerzo de los padres. San José, modelo de esposo y padre, intercede por nosotros. Amén. Oración al Niño Jesús. Señor, Navidad es el recuerdo de tu nacimiento entre nosotros, es la presencia de tu amor en nuestra familia y en nuestra sociedad. Navidad es certeza de que el Dios del cielo y de la tierra es nuestro Padre, que tú, divino niño, eres nuestro hermano. Que este encuentro junto a tu pesebre nos aumente la fe en tu bondad, nos comprometa a vivir verdaderamente como hermanos y hermanas. Nos dé valor para dejar de lado el odio y sembrar la justicia y la paz. Oh divino niños, enséñanos a comprender que donde hay amor y justicia, allí estás tú y allí también es Navidad.
porque todos hacemos parte de este milagro. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oración pidiendo la intercesión de San Juan Bautista de la Salle. Oh Dios, que para formar a los niños pobres en la vida cristiana y afianzar a la juventud en el camino de la verdad, elegiste a San Juan Bautista de la Salle y en torno a él surgió en tu iglesia una nueva congregación religiosa. Concédenos por su intercesión y ejemplo buscar tu gloria en la salvación de las almas para que podamos participar de tu recompensa en el cielo. Amén.